أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. واهدنا ووفقنا إلى صراطك المستقيم، وعافنا واعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا الإخلاص في طلب العلم ونشره والعمل به وفي جميع الطاعات والعبادات. اللهم أغننا بالعلم وزدنا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'du, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita sekeluarga senantiasa meridai, merahmati, mencintai, mengampuni. Amin ya rabbal alamin. Jadi, hari Kamis itu adalah akhir bulan Zulhijjah. Akhir bulan Zulhijjah itu akhir tahun bulan Islam. Hari Jumatnya awal Muharram. Awal Muharram itu awal tahun, tahun Hijriah. Ya kah? Jadi kita ini selamat tinggal 1446, selamat datang 1447. Ya kah? Kita ini orang Islam, harusnya lebih mengenal dengan tanggal Islam, ya kah? Bulan-bulan Islam seharusnya, seharusnya. Tapi kayaknya kita lebih mengenal bulan Masehi, ya kah? Bulan Masehi. Bulan-bulan Masehi hafal, tapi bulan-bulan Hijrah bisa kada hafal tuh. Ya kah? Bahasa Islam ini kada hafal, tapi kalau bahasa Jawa hafal. Ya, hafal aku yang sawal selo besar hafal semua. Aku anaknya orang Jawa pang, guys. Mudahan Allah menolong, memberi taufik hidayah. Jadi hari Kamis akhir tahun. Mudahan Allah menolong puasaan. Amin ya Allah. Sahajaku puasa besok hari mengqadha bulan Ramadan dan akhir tahun dan hari Kamis karena Allah Ta'ala. Kamis kan Jumat dulu. Hari Kamis akhir tahun dulu. Oh iya. Akhir tahun. Tapi puasanya hari Kamis? Kamis, hari Kamis sudah puasa. 2 hari kalau bisa. Kamis Jumat. Nah, kemudian hari Jumat. Hari Jumat puasa pulang. Awal tahun, sahajaku puasa besok hari mengqadha bulan Ramadan wajib atasku, dan puasa awal tahun sunat karena Allah Ta'ala. Share di grup kena, Guru. Sekira ulun mengingat. Ih, pang, buka YouTube kena. Kada ingat buka YouTube kena. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "من صام اليوم الأخير من ذي الحجة واليوم الأول من المحرم فقد ختم السنة الماضية وفتح السنة القابلة بصوم وجعل الله له كفارة 50 سنة." Siapa yang berpuasa akhir daripada bulan Zulhijjah, akhir tahun, dan awal daripada bulan Muharram, itu awal tahun, maka sesungguhnya dia menutup tahun yang telah lalu dengan puasa, dan dia memulai tahun akan datang dengan berpuasa. Maka Allah jadikan baginya penghapus dosa 50 tahun. Diampuni dosa 50 tahun. Mudahan Allah menolong. Amin. Kalau bisa 2 hari. Kamis Jumat ya, Guru. Kamis, Jumat. Kada kawa ulun 2 hari, Guru ai. Sehari, bilanya sehari berarti 25 tahun diampunkan dosa. Bila sehari itu bagus Kamis atau bagus Jumat, Guru? Ambil Kamis. Ulun kada kawa, Guru ai. Kada usah. Bah, kada kawa jua ya. Kada kawa pang jar. Ulun, Guru ai, handak ai puasa ini, tapi jadwal ada jadwal datang nah, tamu bulanan. Ya Allah, andai ulun nah kada haid, ulun puasa, dapat pian insya Allah pahalanya tak. Jadi dapat aja. Bujur-bujur ja lawan Tuhan. 7 hari, 7 hari puasa. Jadi kita umat Islam ini merayakan hari-hari besar di dalam agama Islam itu dengan beribadah. Ya kah? Beribadahan, bukan beraramian, menghabisakan umur. Kemudian yang kedua, baca doa akhir tahun. Baca akhir tahun, mulai umbah sumbayang subuh, umbah sumbayang zuhur, umbah sumbayang asar, baca doa akhir tahun. Siapa membaca doa akhir tahun, maka syaitan berkata, "Telah amanlah orang ini dari gangguan aku daripada sisa umurnya." Dan Allah wakilkanlah kepadanya malaikat yang menjadi penjaganya daripada fitnah syaitan. Ya kah? Salah nah. Itu keistimewaan doa awal tahun. Doa akhir tahun. Siapa membaca doa akhir tahun, kata syaitan, "Kesusahanlah bagiku dan sia-sialah pekerjaanku mengganggu ini manusia di dalam 1 tahun. Dia membinasakan aku dengan satu waktu, sebab dia membaca doa ini, maka dosaku, maka dosanya diampuni setahunan." Itu membaca doa akhir tahun, dosa diampuni. Syaitan putus asa, bahasa kita nih ya kah? Bongol banar jar setan ini. Ya, ya kah? Satahunan aku menggoda inya supaya bamaksiat. Sia-sia pekerjaanku. Kada bahasil. Ternyata dia berdoa di akhir tahun, dosanya diampuni. Sia-sia. Nah, baca doa akhir tahun. اللهم ما عملت في هذه السنة مما نهيتني عنه ولم ترضاه ونسيته ولم تنسه ولم أتب منه وحلمت علي به بفضلك بعد قدرتك علي بعقوبتي ودعوتي إلى التوبة. ba'da jira'ati ala ma'siyatika, fa inni astaghfiruka faghfir li, wa ma amiltu fiha min amalin tardahu wa atana alaihi sawab, fa as'aluka an taqabbalahu minni, wa la taqta' raja'i minka ya karim. Baca tiga kali. Ya Allah, apa yang telah terdahulu, tahun nang dahulu, ulun mangaraja dosa, ampuni. Ulun mangaraja kebaikan, terima. Itu isi doanya. Ya kah? Bacanya pas apa, Guru? Habis apa? Baca aja umbah sumbahyang subuh, sumbahyang zuhur, sumbahyang asar. Itu doa akhir tahun. Di mana ada bacaannya tuh, Guru? Di Risalah Al-Amaliyah ada? Dicari di Yasin Risalah Amaliyah. Yasin Risalah Amaliyah. Ada bisi kalo? Munnya kada bisi, padahal ulun nyaman ulun tahu. Asa tahu banar ai. Cari Yasin Risalah Amaliyah. Itu harus inya bisi pian itu ta. Inya lengkap situ amalan setahunan. Ada dalam situ ta. Nah, kemudian baca doa awal tahun. Doa awal tahun ini baca setelah salat maghrib, setelah salat isya, setelah salat subuh, johor, asar, isuknya baca aja doa awal tahun. Nah, apabila kita membaca doa awal tahun itu, maka syaitan berkata, "Ini orang yang membaca doa ini, Allah amankan dia daripada sisa umurnya, daripada godaanku." Ya kah, diwakilkan oleh Allah dua malaikat yang menjaganya, jadi bodyguard yang menjaganya daripada ini, ya kan, nang dalam hati kita nih, dalam pikiran kita nih, syaitan membisikkan nang jahat-jahat, nang kada bagus, kada bagus. Itu syaitan nang malawanakan, anu, iblis nang, ya kan, syaitan tuh membisikkan. Nah, dua malaikat itu kena nang malawan. Lalu ada timbul di hati kita nang baik-baik, itu malaikat itu nang mengirimi ilham ngarannya. Allahumma antal abadiyul qadimul awwal, wa ala fadlika wa judika wa karamikal mu'awwal, wa haza amun jadid qad aqbal, as'aluka ismata bi minasy syaitan wa awliya junudi, wal anana ala hazil ammarata bisu, wal istighala bima yuqarribuni ilaika zulfa. Ya Allah, ini tahun baru sungguh berhadap, ya Allah, peliharakan ulun daripada syaitan. Dan, ya Allah, tolongi ulun untuk senantiasa taat kepada pian. Itu isi doanya. Baca tiga kali. Bulan Zulkaadah ini termasuk bulan Muharram. Bulan Ashurul Hurum. Ya kan, Ashurul Hurum. Jadi 12 bulan dalam satu tahun itu ada empat bulan yang disebut Ashurul Hurum. Bulan-bulan yang dihormati. Rajab sendirian, kemudian tiga berturut-turut. Zulhijjah, Zulkaadah, Zulhijjah, Muharram. Nah, empat bulan ini disebut Ashurul Hurum ngarannya. Ini sebenarnya siapa handak berpuasa sebulanan boleh. Sebulanan, bahkan afdal itu. Kalau yang handak puasa misalnya, ya kan? Nang awal tahun akhir tahun aja untuk munnya kawan nih. Cuma nih andainya ada ya kan bisa nang ada nang rajinan puasa tuh ada manusia banyak ya kalau ada seikung-seikung nang pemuasa boleh. Jadi bulan Zulkaadah boleh sebulanan, bulan Zulhijjah boleh sebulanan kecuali hari raya jangan. Nah, bulan Haram nih sebulanan boleh jua. Pahalanya besar banar, melebihi daripada hari-hari biasa boleh puasa. Jadi sekurang-kurangnya akhir Zulkaadah, akhir Zulhijjah, akhir Zulhijjah, awal Muharram sekurang-kurangnya. Kalau bisa 3 hari, 3 hari Zulhijjah ini 3 hari, karena Muharram 3 hari. Zulhijjah kita sudah semalam. Arafah, tarawih dua sudah kalo. Nah, akhir ini sehari, ini 3 hari jadinya. Kena bulan Muharram awal tahun, kemudian hari Tasu'a lawan Asyura 3 hari kalo. Nah, 3 hari pulang dapat. Sabda Nabi, "Man shoma salasata ayyamin syahril haram, kutiba lahu sawaba ibadata tis'a mi'ata sanah." Sabda Nabi, siapa berpuasa 3 hari di bulan haram, maka ditulis baginya pahala seakan-akan dia berumur 900 tahun penuh ibadah. Kada ada umurnya gitu ya. 900 tahun kada ada umurnya. Ih, tapi bila kawa 3 hari di bulan-bulan haram ini nah. Maka dicatat seakan-akan berumur 900 tahun beribadah. Mudahan Allah menolong. Berkata Sidina Anas, "Tulilah dua telingaku jikalau tidak aku mendengar dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Kemudian baca ayat kursi. Paham ya kah? Baca ayat kursi sebanyak 360 kali. Sekali duduk lah, Guru. Boleh aja kreditan. Oh iya, kreditan. Hari Jumat itu nah baca. Mulai maghrib tuh baca aja sampai ke isuk 24 jam. Nya perpindahan bulan kita Islam tuh maghrib itu. Maghrib tah. Bila maghrib tuh berpindah atau hari berpindah, ya kah? Itu hari berpindah itu. Kalau nang bulan Masehi itu kan tengah malam tah jam 000. Kalau kita itu di maghrib tah. Kalau bulan Islam itu di maghrib perpindahan harinya. 360 hitungan tahun kah nih? Hari setahun kah? Ya kalo? Siapa membaca ayat kursi dengan bismillahirrahmanirrahim. Jadi bismillah bacanya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum sampai akhir. Diulang-ulang 360 pada awal bulan Muharram. Bismillahnya sama, Guru. 300 gitu juga. Jadi sekali baca bismillah, sekali bismillah. Nah, setelah akhir lalu baca, setelah selesai baca doa Allahumma ya muhawwilal ahwali wa hawwil hali ila ahsanil hal bihaulika wa quwwatika ya aziz ya muta'al, ya muta'al. Yang jelas membaca itu berpahala besar. Baca ayat kursi ganal pahalanya. Ayat kursi. Itu jadi di antara makhluk Allah yang dijadikan Allah itu kursi. Ya kah? Ada bumi, ada langit, nah ada kursi, ada Lauhil Mahfuz, ada kolam, ada arasy. Itu ciptaan Allah sebenarnya. Dulunya kada ada, lalu dijadikan Allah, diciptakan Allah. Nah, ini bumi kita ini nah diandak di satu langit, maka itu perbandingannya bagaikan sebutir, ya kah, cincin atau kayak keleker lah, kelereng, diandak di gurun pasir nang sangat luas. Itu bumi kita nang kayak cincin itu aja halusnya. Langit luas banar. Jadi kada nang tahu hakikat langit ini kecuali Allah Ta'ala. Nang kita lain, kita cangang ke atas biru tuh lain langit itu. Ya kan lain kada? Ini langit ini alam malakut sudah, alam malaikat. Kita kada tahu kita. Luasnya langit itu. Kemudian bumi ditambah langit. Langit tadi satu langit aja itu luasnya luar biasa sudah, bagaikan, ya kah, padang pasir nang sangat luas. Bumi tadi nang kayak kelereng, nang kayak cincin aja, kali tujuh, nang kiapa langit ini ganalnya. Tapi langit ini lawan kursi pulang. Lah, bumi dengan langit disatuakan, diandak di kursi. Kursi itu ganal lagi, bagaikan langit bumi ini hanya bagaikan cincin yang berada di gurun pasir nang sangat luas. Ganal lagi kursi ini tuh. Berapa jumlah kursi ini? Kursi ini jumlahnya kada sebuting, banyak jua pulang. Kursi yang utama satu, sebelah kanannya 10.000, sebelah kirinya 10.000 pulang kursi ini tuh. Ganalnya lagi nih, apa kata lagi itu. Siapa nang duduk di kursi itu? Ada pulang dijadikan Allah malaikat nang menduduki setiap kursi itu. Ya kan? Apa bacaan malaikat itu? Si malaikat itu bacaannya membaca ayat kursi. Bacaan malaikat itu ayat kursi bacaannya, zikirnya. Dan mereka berdoa, "Ya Allah, sampaikan kami membaca ayat kursi ini pahalanya kepada umat Nabi Muhammad yang membaca ayat kursi." Nah, ya kah, ganal membaca ayat kursi itu pahalanya. Baratnya, nang kayapa barat ayat kursi? Kada tahu lagi kita dah baratnya. Bumi ja nang kayapa baratnya, langit nang kayapa baratnya, ada ditimbang dah. Nah, siapa membaca ayat kursi diberi pahala beratnya seperti, ya kah, seperti kursi. Andai pahala ayat kita baca ayat kursi, pahalanya itu ditimbang hari kiamat kena nang kaya kursi tadi itu baratnya pahalanya. Baca ayat kursi, banyaknya guru. Baca ya semampunya berapa kawa kah, tanda malawan. Jangan putus asa bedahulu, banyaknya, ya Allah. Harus sanggup nah, kalau kan baca lalu, baca semampunya ya. Sekali aja guru baca. Kemudian hari Jumat itu menulis Bismillahirrahmanirrahim. Tulis Bismillahirrahmanirrahim. Ambil kertas, tulis. Tulis sebanyak 113 kali. Kemudian kertas itu disimpan. Ya lah, disimpan. Bagusnya dibungkus ke lawan plastik supaya jangan basah, jangan rusak. Ya kah? Kemudian, nah, diandak di rumah, insya Allah rumahnya diselamatkan daripada bala musibah bencana, daripada ilmu hitam, jin, syaitan. Ya kah, pian andak, pian bawa, misalkan pian andak di dalam tas pian, di dalam perjalanan, insya Allah diselamatkan. Ini azimat ngarannya. Tapi tasnya nggak boleh dibawa masuk ke dalam WC loh, Guru. Jangan dibawa dalam WC, bangun ada itunya. Makanya tinggal di luar. Andak di mobil, nah, iya kan, insya Allah selamatan. Ulun bebis, Guru ai, nasi aja hilang di dalam bis, ditinggal kencing. Iya, pernah hilang nasi ulun dah. Bujur, anehnya. Yang jelas, yang pasti, kita menulis bismillah itu nah, tangan bapahala, mata melihat bapahala. Itu nah jelas banar. Kada bisa bagus sih menulisnya. Menulisnya kayak anak TK lalu bilanya huruf Arabnya kenapa? Sabda Nabi, "Man kataba bismillahirrahmanirrahim falam ya'urha, kataballahu lahu alfa alfi hasanah wa maha anhu alfi alfi sanah." Siapa menulis bismillahirrahmanirrahim dan dia membaguskannya, maka ditulis baginya pahala sejuta kebaikan dan diampuni dosa sejuta dosa. Jadi menulis itu sudah berpahala, diampuni dosa, nah, ya kan? Lalu disimpan pulang. Itu tadi dalam keadaan anu, kada bawudu. Menulisnya. Bagusnya pian itu batuntung sembahyang tu kan, pian masih bamumukana, menutup aurat ya kalo, menutup aurat, menghadap kiblat nang bagusnya tuh. Jangan bakutangan menulis. Antui-antui. Tutup mata melihat. Lindung. Menghadap kiblat, menutup aurat, baudu piannya. Tapi anu guru harus nulis sorang ya guru. Kada mau bagus tulisan Arabnya tuh. Harus nulis sorang lah. Wah, cetak deh nih nulisnya. Mantap. Kemudian tambahi lagi setelah selesai Bismillahirrahmanirrahim 113. Tambahi pulang Ar-Rahman, Ar-Rahman aja, Ar-Rahman, Ar-Rahman 50 kali. Sebuting kertas ini cukup ya. Ya, cukup aja tak. 113 Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmannya 50. Tulis Ar-Rahman, Ar-Rahman, Ar-Rahman. من كتب بسم الله الرحمن الرحيم فجوده تعظيما لله غفر له. Siapa yang dia menulis Bismillahirrahmanirrahim dan dia membaguskannya karena membesarkan nama Allah, maka Allah ampunkan dosanya. Jadi, guru harus dibarisi jua kan? Kada usah babaris. Cepat aja. Seperempat jam tuntung aja kalau kira-kira. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Ya. Huruf mim itu balobang kalo, balobang tapian, jangan tertutup kena huruf mim. Allah kan ha tu balobang kalo, nah jangan tertutup kena, balobang, berlobang. Jangan tertutup kena nang huruf-huruf nang berlobang tah. Dia memang harus dikasih gitu nah, Bu, misalnya Allah kayak ini loh, kan kayak ini gitu nah ya kalau jadi ini ya tetap kayak gini. Maksudnya intinya nih nah supaya nampak gitu nah. Mudahan Allah meridai, merahmati, mencintai kita sekeluarga. Allah beri taufik, hidayah kita senantiasa di dalam iman, Islam, ihsan, menjunjung segala perintah, menjauhi larangan, di dalam taat ibadah kepada Allah. Husnul khatimah, mati beriman sempurna. Berkat Nabi, berkat surah Fatihah. إلى حضرة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.